scenario starting of the engine from emergency power going to full away acknowledge first all alarms on all monitors put sound button hint button as well as the electrical power plant acknowledge alarm sound button hint button same as the auxiliary machinery Okay, so first you go to the electrical power plant. Go to the EG page. Confirm if the emergency generator is running. So once the emergency generator is running, open emergency switchboard circuit breakers, essential breakers. Sea water, fresh water, circulation, emergency compressor, fuel supply, burner, boiler, automation, emergency lighting, navigation, bridge lighting and you can see you have already load in your emergency generator, okay? next, go to your generators, pre-lube your generator, set your preheating. same with DG number one, pre-lube and preheating. you need starting air, so where do we go? we go to CA page, proceed to propulsion plant console and go to CA page start emergency compressor. Open first the receiver, start emergency compressor, and then let your starting air go to around 8.5 starting air pressure. Next, fuel supply. All is in diesel oil. You need to start two circulating pumps. Supply and circulating pumps. Put it on automatic. Then, seawater cooling, bulbs are already open. Temperature controller already automatic. You just start one seawater cooling pump and then put it on automatic. Next, go to freshwater cooling system of the main engine. Bulbs are already open. You just start one uh, freshwater cooling pump and then put it on automatic. Then proceed back to your generator. You could see that you have already see water cooling, fresh water cooling pressure as well as starting air pressure. So all you need to do is press is e start. Okay, once the diesel generator has already started, at the end the RPM is around 997 RPM, voltage will accumulate as well as hertz. So, once voltage and hertz accumulate, supply your circuit break breaker, this switch going to 1, and then wait until steady voltage and steady hertz. Then you connect your circuit breaker. Once you connect your diesel generator to the main bus bar, emergency generator load will be automatically disconnected and automatically will cool down. So you have load on your emergency, uh, your diesel generator number one. So once DG number one is already running, open all remaining circuit breakers. Then distribution, leave two circuit breakers closed. Leave these closed, TRF and the bow thruster. So you have already load on your diesel generator number one. So you need to put it on auto pre-lube and turn off your preheating. So you need to start another generator, right? So go to DG number 2, start your DG number 2. And then you need to synchronize and share and balance two generators online. Normally, during maneuvering, we need what? Two diesel generators. Okay? So go to your sh sharing page wait for the voltage and hertz and then you balance the hertz okay the incoming generator is 49.8 48.9 so reduce little bit using the governor rpm to balance the hertz of the incoming generator okay Okay, so once the hertz is already equal, supply your circuit breaker from zero, put it to one, then connect. Then you could already share two generators, either manually, increase the governor here, decrease here, or simply put it on automatic, and then they will be equal in load, then put it back on manual. Okay? so you have two diesel generators running now so go back to the diesel generator page number two pre-loop to auto preheating to off okay next you have to prepare your boiler okay so the fuel system is already open the bulbs already open you just set to diesel oil start one fuel pump 40 it on automatic Then, prepare your boiler. Fire two burners. put it on automatic. Feed water. Go to automatic. The rating bulb should be closed. Okay. If you do not close this one, steam pressure will go down. And then, what's the alarm? Okay. Fuel oil temp. So acknowledge first the alarm. Okay. The fuel oil temp or low temp will, will be cancelled out. Ja, you just need to what? Open the steam to fuel tank, fuel tank heating and separator. Okay? No need to open these two. Then you could see temperature will rise in the preheater inlet and then the alarm will be cancelled out. Once the fuel is very, uh, is already hot, you could now change over to heavy fuel, oil. Okay. Next, let's go to your repair plant. Okay. Bulbs are already open. You just open sea water cooling. Start your compressor. Crack open your suction bulb. Crack open until fully open. Once it's fully open, you just put it on automatic. Same with compressor number two. Turn on your compressor. crack open your suction valve until fully open then put it on automatic aircon same procedure so it's already in summer mode just turn on your cooling sea water pump start your compressor put open crack open your suction valve and then put it on automatic wait for the oil drain to open once the oil drain is already open, you could gradually open the suction valve. Okay? Until fully open, then leave the system running. Okay? Next, proceed to your main engine. You have to prepare your main engine for departure. Okay? So, let's see. You have already starting air. Open your. Uh, compressor uh, compressor bulbs go to your uh, air, uh, <clears throat> air receivers start your compressors put it on automatic okay then we could start stop already this uh, emergency compressor okay but we will not close this one until we have enough air in our air receivers okay next prepare lube oil we need to prepare the lube oil system so Cooler bulbs already open. Start your pump, low boil pump. Purito automatic. Same with your camshaft. Start your camshaft pump. Purito automatic. Fine filter. Pull it or start also. Next. Okay, let us check. What do we need to start? Okay, so purifiers. Okay, purifiers for purification, just uh, start your bowl, separator bowl, acknowledge all alarms. Okay, once you have the RPM running to 100,000 RPM, you could now close your bowl, put on sealing water, turn on your feed pump, open your fuel feed inlet. Since you have already steam, just turn on your heating. Okay, then you gradually open. Leave it at around 20% open. And leave your purification to manual. Next, separator 2, same procedure. Close your valve, sealing water, fuel inlet on, heating. Separator 2, the uh, separator 3 is your lube oil purifier. So, start. Close your bowl, sealing water, turn on your feed pump, oil inlet, and heating. Okay, leave it running, gentlemen. Once you see the flow indicator is already blue, that means you have good purification. A little bit later, These alarms will cancel out, so leave it running. Okay, next we'll check if we already have starting air. So we have 16 bars, 15 bars, not yet enough for starting. Next, we have to prepare the engine for departure, so we need to lubricate all lubricators. Okay, once we lubricate the lubricators. ELC go to ELC. Okay, we have the uh, turning turning gear engage. Slow turn. Presumably, we have turned the engine for about 15 minutes. Then we could disengage the turning gear and from engine side we could transfer to remote side. Okay, so we could start the engine using this telegraph. Okay. Now for departure how many steering gears we will use? Two we will use two steering gear pumps. Then let us see if we have already starting air. Okay, 19 bars, 20 bars. Ah, oh, that's enough for starting. So open main starting valve, control air and we could already close your emergency receiver. Okay? Now, we go back to your main engine, telegraph, turn on your control air, main starting valve, double check your systems, fresh water, sea water, okay, fuel supply, okay, okay, so we need to change over from diesel oil going to heavy oil, since we have already steam, diesel oil for the generator number one, going to heavy oil, same with Number 2, change over to heavy fuel oil. Okay. Purifiers, okay. So, a little bit later, it will cancel out. Fuel tanks, heating is already open. Lube boil. okay. CA, okay. Exhaust gas, the scavenging air blower should be running before we start the engine. Then, we put it on automatic. Okay. So, so the turning gear is already disengaged. Everything Okay. Then presumably we have blown the engine. I had the stern. All you need to do is drag the telegraph going to dead slow position, and you could see already that we have already RPM. We have already RPM. We have already speed of one point three knots. Okay. So check your scavenging air. You have already exhaust running. So, slowly raise up your RPM up to 90. Monitor your scavenging, gentlemen, and your exhaust. Okay, once the main engine is running, okay, we could go back to our generators, check our generators. So, everything normal. Auxiliaries okay oh i forgot to fill up our cascade tank okay, anyway it will cancel out a little bit later okay you could already a little bit later start the distilling plant or fresh water generator you just start your seawater pump open your ejector crack open your condenser and fully open your heating water bulb and everything you put it on automatic. Then leave it running. Okay? Increase our RPM again. Monitor your exhaust. temperature should be maintained at how many degrees centigrade? Around 45. Whoops. Okay, too much uh, raising of the telegraph. But anyway, the turbocharger will run and exhaust will normalize a little bit later. Once you have reached the 8,000, 9,000 RPM of the turbocharger, the scavenging air blower will automatically stop. So little bit, you raise again your telegraph. So the objective here, we will set the bridge. We must follow the bridge order to around 90 RPM. okay again raising the rpm also raises the exhaust and the turbocharger rpm so once the blower is already in automatic operation you could already raise your telegraph to up to 90 then fix your speed speed set point using the maneuvering program and then monitor your Ska exhaust, and scavenging air temperature. Scavenging air temperature should be maintained around 45 to 50 degrees centigrade. Once you exceed the 50 degrees centigrade uh, scavenging air temperature, you just need to adjust sea water cooling using this bulb, the scavenging air cooler bulb. You need to open or little bit close. Okay? So everything running, everything normal. Check. Fresh water generator running. Oh, everything normal. No more alarms. Okay? Hey. Okay. So gentlemen that concludes my simulation starting from emergency power going to full ahead engine